Faatalofa atu tala fou a la Radio Samoa i lenei foi taeao, alo mai au tala o le Aso Faraile. I tala tomua, togi i fafo e le Faamasinoga le talosaga a le na ia faapasī le sosi i foliga o Posie Parker e faaleaogaina ona moliaga. Malaga taamilo a le Let Women Speak i le masina o Mati na malaga mai ai le tinā Peretania iā Posie Parker mo ana saunoaga o lo o ia lagolagoina ai aiā tatau a tamaitai ae tete'e atu i faafafine, lea na lē mafai ona faaauau ona ua lē saogalemu Parker i inei. Na moli ai ma Eliana Copperstein lea na ia faapasīina le fagu tomato sauce i foliga o Parker ma i moliaga e lua o le faaoolima, o lea sa ia faatalosagaina le Faamasinoga ia faaleaogaina. Peitai mai le Faamasino, e lē talia lana talosaga ona o lo o i ai le mataupu e tatau ona suesue faaletulafono. Ua uma le palota a le Council a Aukilani ma ua fai mai e leai se ward Maoli i le faiga palota faaitumalo a Aukilani i le 2025. O se faaiuga ua oo i ai feiloaiga a le Council a Aukilani i le maea ai o le 2 masina o faatalanoaga. Ma e silia ma le 11,000 i latou na faaali finagalo ma o le toatele lava foi o lo o leai mai i le faia o se ward Maori. O le lata i le 70% o tagata na tetee, o tagata e lē o ni Maori. Ua fai mai ai le Council a Aukilani e toe vaavaai i ai i le mataupu lava lenei i le tausaga e 2028. A o leai mai ai la Aukilani ananafi, ua fai mai le Council a Wellington e tatau ona i ai se avanoa faaitumalo faapitoa lava mo Maori, ma o le faiga palota o le 2025 lea o le a amata faaopoopo ai. Ua tutusa le tetee a Aukilani faapea le Council a Kaikoura i le vaiaso lava lenei, lea foi ua fai mai Kaikoura e le o le taimi lenei e faia ai se ward Maori. Na toe alu lava ia i totonu o le ofisa leoleo ma o lea ua molia ma e tu i luma o le Faamasinoga i le aso i moliaga o le faaoo manua. 51 tausaga o le tamā North Island na ia faaoolima i le tinā ma susunu le fale i Hawke's Bay i le aso Lua. O le mataupu lenei na o i ai Emergency Services i le maea logoina o lo o i ai masalosaloga i le mea ua tupu. O le tinā faamanualia na maua i se tasi o fale lata ane, ma o lea na ave le ambulance i le falemai. E oo mai le taimi e tuufaatasia ai tala fou, o lo o i ai pea lea tinā i le falemai. Sue mai i Niu Sila ni leoleo o falepuipui a Ausetalia ma o lo o sau ai maofo mo tagata taitoatasi faapea aiga e o atu ai. 25,000 tālā tupe Ausetalia le package ua ofo mai e le Territory i matua Ausetalia. E tapena atu ai le tagata toatasi, ae oo atu le 35,000 tālā Ausetalia mo le aiga. O se faalauiloa ua faia a o paso ai Niu Sila ma Ausetalia e tausaili ni leoleo i toese. Ua fai mai ai ma nisi o se faalauiloa ma ni faiga faatosina e lē taumate, o le a popole ai le vaega o falepuipui a Niu Sila. A o saili mai ai la i Niu Sila, e tusa ma le 346 leoleo i falepuipui a Niu Sila o lea lava e tau sue. E ui i le 4 miliona na faaalu i faalauiloa e saili ai nisi tagata galulue. E le o manino mai i faalauiloa a Alice Springs pe toafia ni leoleo i falepuipui o lo o sailia atu i inei, ae i le totogi amata e 10,000 tālā Niu Sila e maualuga atu ai nai lo le totogi amata lea o lo o maua i totonu o Niu Sila. Ma tala faaiu, faaauau pea ona saisai mai e leoleo ma molia tagata i totonu o le atunuu ona o faiga faasolitulafono fesootai ma laau faasā. 24 isi tagata lea na saisai mai e leoleo ma o i latou nei, o le 11 e o mai Kalaiesete, a o le isi 13 o tagata Aukilani, 22 alii ma tamaitai toalua. 20 i le 50 tausaga le matutua o i latou nei, ma o le iuga lea o suesuega ua 4 vaiaso o faia e leoleo. Silia ma le 50 taavale na suesue foi i le mataupu lava lenei, ma o tagata ua molia e lē māmā moliaga ua molia ai, e tusa ma ripoti a leoleo. O fualaau faasaina fesootai ma i latou nei ua maua, e faatusaina le tau i le 3 miliona. O lo o faaauau pea suesuega a leoleo ma e ono faaopoopo tagata molia. O tala na o lenei taeao, manuia le aso.